Da, vom munci împreună și voi munci pentru toți cetățenii. Дорогие граждане, я буду бороться против тех, которые нас обкрадывают и доводят до нищеты. Я буду действовать в интересах всех граждан, чтобы повысить уровень жизни и вселить уверенность в завтрашнем дне. Я буду голосом людей і буду вимагати від відповідальних державних установ вирішувати проблеми громадян. Bän çalışacam, ki devletin herbir vatandaşı duyabilsin, ani bizdä cuvapçılı devlet yönetmesi var. Аз ще уважавам култура и традициите на всеки една общност.